Tu nais à Versailles. Félicitations. Ton premier cri se perd quelque part entre les cloches de la chapelle royale et les hurlements d'un valet qu'on fouette pour avoir laissé tomber un chandelier. Tes parents? Des serviteurs du duc de Noailles, trop pauvres pour acheter un vrai prénom à leur fils. Alors ils t'appellent Étienne, comme 10 autres enfants dans le même corridor. Tu grandis au son des bottes sur le marbre, du grincement des clavecins, du clapotis des fontaines où l'on jette plus d'argent qu'on n'en verra jamais dans ta vie. Tu crois que la musique, c'est la beauté, mais tu apprendras vite que, dans la cour du roi Soleil, c'est aussi une arme, un piège, et parfois une condamnation. À 12 ans, ton maître découvre que tu as l'oreille absolue. Mauvaise nouvelle, on t'arrache à ta famille pour t'envoyer à l'Académie royale de musique. Tu dors dans une cellule qui sent la cire et la sueur. Tu manges du pain trempé dans du vin aigre. Tu passes tes journées à répéter, répéter, répéter. Les professeurs t'appellent la petite corde sensible. Tu apprends à jouer du violon jusqu'à saigner des doigts, parce qu'à la cour, un musicien ne fait pas que jouer, il sert. Et s'il joue mal, il sert de leçon. Le roi aime la perfection, mais ce qu'il aime surtout, c'est qu'on la lui offre en souriant. Chaque matin, avant même que le soleil se lève sur les jardins, tu es déjà en train d'accorder ton instrument dans la galerie des glaces. Le marbre te gèle les pieds, mais tu n'as pas le droit de tousser, ni de trembler. À chaque fausse note, un regard du maître de chapelle t'ordonne de recommencer. Et quand Sa Majesté passe, tu dois baisser les yeux, toujours. Car un regard mal placé peut coûter ta carrière ou ta peau. Vers 15 ans, tu intègres enfin l'orchestre du roi. Les autres te félicitent. Toi, tu comprends que tu viens d'entrer dans la plus belle des prisons. Les répétitions s'enchaînent sans fin. Tu joues pour des soupers où le vin coule à flot, mais toi, tu n'as pas le droit d'y toucher. Tu accompagnes les bals, les messes, les naissances, les funérailles. Tu es partout, mais invisible. Les courtisans ne connaissent pas ton nom, ils t'appellent le violon. Et quand ils s'ennuient, ils s'amusent à te faire rejouer la même sarabande 10 fois de suite, juste pour voir combien de temps avant que tu t'évanouisses. Le pire, c'est l'odeur, celle du parfum des nobles, des bougies et de la sueur que la perruque retient. L'air est épais, les lumières t'aveuglent, et ta tête tourne. Pourtant, tu continues à jouer. Parce qu'un musicien qui tombe, c'est un scandale. Et un scandale à Versailles ne se pardonne pas. Le soir, tu ranges ton violon dans son étui comme on enterre un mort. Tes doigts tremblent encore, incapables de se détendre. Tu rêves de silence, mais même dans ton sommeil, tu entends le clavecin, les flûtes, les rires des nobles. Tu t'éveilles en sursaut, croyant entendre la voix du roi. Et tu recommences. À 20 ans, ta vie se résume à des cérémonies et des ordres. Quand le roi bâille, tu changes de ton. Quand il sourit, tu accélères. Quand il fronce les sourcils, tu t'arrêtes net. Tu apprends à lire son humeur mieux que celle de ta propre âme. Et chaque jour, tu comprends un peu plus. Tu n'es pas un artiste. Tu es un décor sonore. Tu vois les compositeurs se battre pour un privilège, les musiciens s'espionner pour une faveur, les chanteuses vendre plus que leur voix pour survivre. Et toi, tu continues à jouer. Parce qu'à Versailles, mieux vaut être épuisé que oublié. Un jour, on te convoque pour jouer devant la nouvelle favorite du roi. Elle veut un air doux, léger. Tu joues comme un ange. Elle sourit. Et ce sourire te sauve, pour un temps. Mais le lendemain, elle préfère un autre violoniste, un Italien, plus jeune, plus charmant. Toi, tu retournes au fond de l'orchestre, là où les visages se confondent dans l'ombre. Et le silence, cette fois, pèse plus lourd que le son. Les années passent et ton archet s'use plus vite que ta jeunesse. Tu as maintenant 28 ans et ton dos se voûte à force de jouer penché devant les mêmes visages poudrés. La musique n'a plus de saveur. Elle sent la cire, la sueur et la fatigue. Chaque note que tu tires de ton violon ressemble à un soupir étouffé. Tu n'as plus de rêves, seulement des partitions. Et les partitions, elles aussi, se ressemblent toutes. Menuets, gavottes, sarabandes. La cour aime la répétition. Parce qu'à Versailles, tout recommence, sauf les hommes qu'on brise. Parfois, tu croises le regard d'un noble qui t'écoute. Il ne t'entend pas vraiment, mais il hoche la tête pour donner l'impression qu'il comprend. Tu pourrais jouer faux que personne ne s'en rendrait compte. La musique n'est pas là pour émouvoir, mais pour meubler le silence entre deux flatteries. Tu es payé en or, mais nourri de mépris. Ton salaire suffit à acheter un costume convenable, mais jamais à réparer ton violon. Tu bricoles les cordes avec du fil de chanvre, tu caches les fissures sous la résine. Tu souris, toujours, parce qu'un musicien triste fait tache dans les bals. Le maître de musique, lui, te regarde avec pitié. Il sait. Il sait que ton nom ne sera jamais inscrit dans les registres, que ton talent mourra sous la poussière du temps.
Il t'appelle parfois « mon petit virtuose », mais son ton est celui d'un prêtre qui bénit un condamné. Tu continues à jouer parce que c'est tout ce que tu sais faire. Et quand les nobles s'ennuient, ils t'utilisent pour leurs caprices. Un air secret pour une amante, une sérénade sous une fenêtre, un accompagnement discret pendant qu'ils trahissent leurs épouses. Tu deviens complice de leurs mensonges. La musique devient ton alibi, ton fardeau et ton poison. Le soir, tu t'assieds près des cuisines, là où l'odeur du pain chaud masque celle du parfum des puissants. Tu entends les rires des valets, les chuchotements des servantes. Eux, au moins, vivent encore. Toi, tu n'as plus de place nulle part. Trop noble pour être un simple artisan, trop pauvre pour être un courtisan. Un fantôme entre deux mondes. Puis vient la maladie. Tes doigts se raidissent, ton poignet brûle. Le médecin de cour t'ordonne le repos. Curie, repos, c'est un mot qui n'existe pas dans le vocabulaire d'un musicien royal. Alors tu caches la douleur, tu joues encore. Chaque vibrato devient une torture. Mais l'orchestre doit jouer, toujours, car le roi déteste le silence. C'est le seul moment où il entend sa conscience. Et puis, un jour, tout change. Le roi meurt. Tu entends la nouvelle avant les autres. Tu étais là, dans la galerie, à jouer une marche funèbre pour un banquet. Ironie suprême. Les courtisans pleurent, mais déjà leurs yeux calculent. Le pouvoir change de main, et avec lui, la musique change de ton. Le nouveau monarque aime l'austérité. Il déteste les frivolités, les danses, les rires. Les musiciens deviennent inutiles. Tu passes du rang d'ornement à celui de dépenses superflues. On réduit l'orchestre. Beaucoup sont renvoyés. Toi, tu restes parce que tu connais les airs religieux. La dévotion est à la mode et tu apprends à jouer des messes pour ceux qui t'ont oublié. Les notes sacrées remplacent les danses, mais la souffrance reste la même. Tu fermes les yeux pendant les offices, espérant y trouver la paix. Mais tout ce que tu entends, c'est le grincement des cierges et le murmure des courtisans qui intriguent même pendant la prière. Les nuits sont longues, tu ne dors plus. Tu penses à ce que ta vie aurait pu être si la musique n'avait pas été ton destin. Peut-être aurais-tu tenu une taverne, épousé une fille du village, eu des enfants qui t'auraient appelé père. Mais à Versailles, les rêves sont un luxe réservé aux maîtresses du roi. Alors tu joues encore, parce que c'est tout ce qu'il te reste. Tes doigts tremblent, ton archet pleure, et chaque note que tu fais résonner dans la chapelle royale ressemble à une prière muette. Seigneur, délivre-moi de cette mélodie sans fin. Les années ont continué de s'écouler, lentes et silencieuses, comme une basse obstinée qu'on ne peut plus arrêter. Tu as maintenant 45 ans. Tes cheveux sont gris, ton dos courbé, et ton violon pèse plus lourd que jamais. Les couloirs du palais t'étouffent. Le marbre qui t'émerveillait enfant te semble maintenant froid, presque hostile. Tu te surprends à haïr la musique, ton seul refuge, ton unique prison. La cour, elle, a changé. Les robes se sont raccourcies, les perruques aussi. On parle de raison, de liberté, de philosophie. Mais toi, tu sais bien que tout cela n'est qu'un nouveau masque posé sur les mêmes visages avides. Les nobles parlent d'émancipation pendant qu'ils te font rejouer la même gavotte pour la 10e fois. La musique, dis-tu, c'est la servitude en mesure. Tu composes, parfois, en secret, des airs que personne ne t'a commandés, des morceaux trop tristes, trop sincères pour plaire à la cour. Tu les caches dans un coffre, sous ton lit. Tu n'as pas le droit d'écrire autre chose que ce que le maître de chapelle autorise. Alors tu mens. Tu dis que ce sont des exercices. Mais au fond de toi, tu sais, ce sont des confessions. Chaque note est une cicatrice. Chaque silence, une vérité que personne ne veut entendre. Un soir d'hiver, pendant un concert pour l'anniversaire de la reine, ton archet se brise net au milieu d'un passage. Le silence tombe. Les courtisans murmurent. Le maître de musique blêmit. Tu restes immobile, figé, incapable de bouger. Puis tu entends la voix glaciale d'un marquis, qu'on le remplace. Et voilà, 30 ans de service effacés d'une phrase. On te renvoie, sans cérémonie, sans salaire. Tu quittes Versailles au petit matin, ton violon sous le bras, ta dignité en morceaux.
Le carrosse s'éloigne, et les jardins du roi disparaissent dans la brume. Tu sens sur ta peau le vent de la liberté, mais aussi celui du vide. Car tu ne sais rien faire d'autre que jouer, et maintenant, plus personne ne veut t'écouter. Tu gagnes Paris. Les rues sont bruyantes, sales, vivantes. Tu joues dans les tavernes pour quelques pièces. Parfois, on t'écoute. Souvent, on t'ignore. Les rires remplacent les applaudissements. Et quand on t'insulte, tu t'inclines quand même. Réflexe de serviteur. Tu as beau être libre, tu ne sais plus vivre sans ordre. Tu es devenu ton propre maître et ton propre geôlier. Les années suivantes te transforment en ombre. Tu teaches la musique à des enfants de bourgeois. Certains te respectent, d'autres te craignent. Tu leur dis de jouer avec passion, mais ta voix tremble. Tu ne te souviens plus ce que c'est. Un soir, en rangeant tes partitions, tu retombes sur l'un de tes morceaux secrets. Tu décides de le jouer pour toi seul. Et dans cette petite chambre éclairée à la bougie, les notes s'élèvent, pures, sans public, sans roi, sans masque. Pour la première fois, la musique t'appartient vraiment. Et tu pleures. Mais la liberté, comme la gloire, ne dure jamais. Quelques mois plus tard, la révolution éclate. Les criers remplacent les violons, la poudre remplace le parfum. Les nobles que tu servais sont traqués, guillotinés. Les musiciens de cour deviennent suspects, symbole d'un monde qu'on veut effacer. On brûle les partitions, on brise les instruments. Tu caches ton violon sous une dalle, comme on cache un corps. Quand on te demande ton métier, tu réponds « Je ne suis plus rien ». Les années passent encore. Tu vis dans une mansarde, le corps fatigué, les mains tremblantes. Mais chaque matin, tu sors ton violon et tu joues quelques mesures. Pas pour plaire, pas pour survivre, juste pour exister. Un soir, ton voisin te trouve assis près de la fenêtre, l'archet encore suspendu dans l'air. Tu sembles dormir, mais le silence, cette fois, est complet, définitif. Quelques jours plus tard, on découvre dans ton coffre les partitions cachées. Des airs d'une beauté triste, d'une humanité désarmante. Personne ne sait qui les a écrits. Sur la couverture, un seul mot, tracé d'une main tremblante, « En ». Et c'est ainsi qu'on t'a oublié. Pas de statut, pas de nom dans les livres, juste une mélodie qui survit quelque part, jouée par ceux qui ignorent qu'elle fut écrite par un homme qu'on avait réduit au silence. Tu voulais servir la musique. Mais c'est elle, au fond, qui t'a servi en dernier. Comme un requiem discret pour tous ceux qu'on a forcés à jouer pour des rois qui ne savaient pas écouter.